Umar dengar, Umar menangis melihat rakyatnya bertakwa. Jangan minta hanya pemimpin bertakwa tanpa rakyat bertakwa. Lahir pemimpin bertakwa, lahir daripada rakyat yang bertakwa. Sidang Jumaat yang berbahagia, tetamu-tetamu Allah yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi. Wahai persidangan persaudaraan Islam, saya mengajar diri saya dan saya mengajar tuan-tuan untuk mengayati firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 102, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kalian dengan sebenar-benar takwa dan jangan mati melainkan dalam agama Islam. Sidang Jumaat yang berbahagia, tetamu-tetamu Allah yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, ayo pada tengah hari mulia ini kita mengayati firman Allah dalam surah Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai manusia, sesungguhnya kami mencipta kamu dari lelaki dan perempuan dan menjadikan kamu berbilang bangsa dan suku kaum supaya kamu kenal satu sama lain. Tetapi yang paling mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang paling bertakwa. Sidang Jumaat yang berbahagia, di sisi Allah, di bawah perhitungan Allah Subhanahu wa taala pencipta langit dan bumi, neraca Allah, kemuliaan tidak letak pada bangsa, kemuliaan tidak letak pada warna kulit, kemuliaan tidak letak pada kenegerian, tetapi di sisi pencipta langit dan bumi, kemuliaan seseorang manusia terletak pada ketakwaannya. Sidang Jumaat yang berbahagia, menjadi kewajipan para khatib ketika mereka berkhutbah, mereka akan berpesan kepada jemaah, bertakwalah, bertakwalah, bertakwalah. Kita nak tanya, apa itu takwa? Ketika Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu bertanya tentang takwa kepada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, ya Ubay, apa itu takwa? Maka jawab Ubay dengan soalan, ya Umar, pernahkah kamu jalan di satu jalan yang ada duri dan ada onak? Apa yang akan kamu buat ya Umar? Jawab Umar kepada Ubay, ya Ubay, aku akan berhati-hati. Jawab Ubay, itulah takwa ya Umar. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu memperincikan ciri-ciri takwa. Apa itu takwa? Pertamanya, kata Sayyidina Ali, dia takut kepada Allah ketika seorang diri, ataupun dia takut kepada Allah walaupun di kalangan ramai. Ini ciri pertama. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah, mudah-mudahan pada tengah hari ini kita diberikan taufik dan hidayah untuk memahami arti takwa. Ciri kedua takwa, kata Sayyidina Ali, apabila datang perintah Al-Quran, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat.
ciri takwa kedua ini adalah apabila datang perintah Allah, sami'na wa ta'na, we listen, we obey. Tidak ada keraguan pada perintah Allah, tidak ada dolak-dalik dengan perintah Allah, tidak ada alasan untuk mematuhi perintah Allah. Ciri kedua. Sidang Jumaat yang berbahagia, ciri ketiga takwa, kata Sayyidina Ali, qanaah, bersederhana dengan dunia. Ciri keempat takwa, bersiap-siap bila-bila masa untuk menyambut kedatangan malaikat maut. Sidang Jumaat yang berbahagia, hafallah 4 ciri ini dan hayatilah. Dan orang yang mulia di sisi Allah yang memiliki 4 ciri ini, yakni dia takut kepada Allah, dia taat pada Allah, dia tidak rakus dengan dunia, dan dia bersiap-siap panggilan maut. Di bawah tarbiyah Nabi, di bawah Kementerian Pendidikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he have changed the entire barbaric nation of Arabs to the most noblest, the best of nation because of this taqwa called piety. Satu ketika Sayyidina Umar di bawah kepimpinan sebagai khalifah 1/3 dunia, dia berjalan untuk mencari orang miskin. Dia mencari, ada tak rumah lapar, ada tak rakyatnya lapar. Ada seorang ibu sedang memasak air dengan 2 biji batu untuk menidurkan anak mereka yang lapar. Ketika Sayyidina Umar melihat rakyatnya, bertanya kepada sang ibu, apa yang kamu buat ya sang ibu? Aku sedang memasakkan air dengan batu. Mudah-mudahan anak aku tidur. Sebagai pemimpin yang bertakwa, bergegas Umar ke Baitul Mal, ke gudang, ambilnya gandum dan beberapa makanan, tamar. Dan sebagai pemimpin mesti ada PA-nya, mesti ada personal guide-nya. Ketika sahabat yang bernama Aslam menawarkan kepada Umar, Umar, biar aku yang menanggung gandum ini. Jawab Sayyidina Umar kepada Aslam, ya Aslam, apakah kamu nak tanggung amanah ini di depan Allah? Aku khalifah, aku kena jawab kepada Allah, biar aku tanggung. Sampailah kepada ibu dan anak, sampai dimasak dan makan, baru Umar kembali jalan. Dalam perjalanan terdengar satu suara, satu dialog antara ibu dengan anak yang menjadi penjual susu. Anak berbicara di tengah malam, ya ibu, susu masih sedikit lagi, besok nak meniaga. Macam mana ya ibu? Kata ibu yang tidak ada takwa, tambah air, besok kita boleh jual. Kata anak yang bertakwa, ya ummi, Sayyidina Umar khalifah marah, Perdana Menteri marah. Kata sang ibu kepada anak yang bernama Fatimah, tengah malam ini mana ada Umar? Jawab Fatimah yang ditarbiyah oleh Rasul, kalau Umar tidak nampak, kalau khalifah tidak nampak, Allah Tuhan semesta alam nampak. Umar dengar, Umar menangis melihat rakyatnya bertakwa. Jangan minta hanya pemimpin bertakwa tanpa rakyat bertakwa. Lahir pemimpin bertakwa, lahir daripada rakyat yang bertakwa. Madrasah, the school of Muhammad ibn Abdullah have
created civilization based on piety, daripada kepimpinan sampai dipimpin. Sidang Jumaat yang berbahagia, yang dikasihi Allah, lagi disayangi Nabi. Apakah hasil takwa? Apa untung takwa? Ustaz, kalau terlampau lurus tak boleh kaya, Ustaz. Kalau nak jaga agama sempurna susah, Ustaz. Kena bengkok sikit, Ustaz, baru maju. Bukankah ini ucapan-ucapan kita seringkali? Allah Subhanahu wa taala janji dalam surah Talaq ayat 2, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Ketika seorang wanita yang bernama Siti Hajar bersama dengan bayinya Ismail menyahut perintah Allah untuk ditinggalkan di padang pasir Mekah yang tidak ada hujan, tidak ada tumbuh-tumbuhan, tidak ada manusia, ditinggalkan mereka di tanah tandus, tidak ada manusia, tidak ada tumbuh-tumbuhan. Perintah Allah, antara istrimu ke Makkah. Siti Hajar yang beriman dan bertakwa bersama Ismail, ketika makanan sudah habis, menangis Ismail alaihissalam. Maka berlarilah Siti Hajar dari Safar ke Marwah di bawah kepanasan terik 50 darjah Celcius, melantaikan padang pasir di ujung pusingan 7, terpancut Zam-Zam. Dulu, kini, dan selama-lamanya tidak pernah kering air Zam-Zam yang berada di padang pasir, karena berkat ketakwaan Siti Hajar. Hari ini musim haji, air Zam-Zam keluar hampir 21 juta liter, dibawa oleh jemaah haji ke seluruh dunia. Ini bukti apabila kita bertakwa dengan Allah, Allah pasti memberi jalan keluar. Dalam surah A'raf ayat 96, mahfum firman Allah, sekiranya penduduk sesebuah negeri itu beriman dan bertakwa, pasti kami akan limpahkan kepada mereka barakah dari langit dan bumi. Dan tetapi mereka manusia mendustakan ayat-ayat kami, maka kami siksa mereka disebabkan perbuatan mereka. Mudah-mudahan sidang Jumaat yang berbahagia, kita tergolong dari golongan manusia yang bertakwa, menjadikan negeri Pulau Pinang dan negara Malaysia negara yang bertakwa dengan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim.